filme minema nii nagu prognoos oli , et päevapäev ja kindlustus suureneb ja õhtuks siis läheb ka , ööks läheb vihmasajule ka . aga mis siis täpselt on , seda saamegi juba peagi teile ka täpsemalt rääkida . Teile on sulle meelde , et kes te nüüd minuti mängus mängida tahate peale täistunni uudiseid , õigemini pärast täistunni uudiseid ja juba prognoosi võite , siis pole teie stuudiosse helistama hakata , aga oli 6518-15. Ja mine kirjama anda ja sellest on loetud sekundid jäänud . Kui te soovijuhid tahate , siis ülevaadete tunni ehk siis 5 ja 6 vahelise tunni esimeseks looks mängiks hea meelega sooviloo ning sooviloo oodatud siis kas e-maili aadressile una.uuna.ee või läbi meie Uuna Raadio kodulehe kirja www.uuna.ee . selle kõige lõpetab Kaiko Ettik ja liit ja armastus päästa . Thank you.